Аал уотум иччитэ Бырдьабыты Күүчү кыламан Саалык чанчык Хатан тэбиэриэ Тойон эһэкэ Эйигиннэн нөҥүөлээн Бу балаҕаммыт иччитин Сэргээбит иччилэрин Сир түннүктэрин Хотун эдьиийдэрбитин уонна үөһээ турар үрүҥ айыыларбытын Үрүҥ сылгы сиэринэн чөҥсүксүк таһаараммыт Алаадьынан айах тутан тураммыт күндүлээн көрдөстөхпүт буолла. Бүгүн биһиэхэ Кутана нэһилиэгэр Олоҥхо муҥхата буолла. Онно бэйэбит оҕолорбут куораттан кэллилэр диэн туора хараххытынан көрүмэҥ, үөрүҥ-көтүҥ, ынаҕарыытын айах тутан күндүлээтим. Өбүгэ аҕаттан итиллибит биһи бэйэбит илдьэ кэлбит үгэспитин олоҥхобутун күн дьоро күн истэр буоллубут. Онон биһиэхэ эдэр ыччаттарбыт өбүгэ саҕаттан кэлбит олоҥхолорун үйэ тухары илдьэ илдьэ сылдьыбыттар. Кинилэр үлэлэрэ-хамнастара тахсыылаах буоллун диэн алҕаатахпыт буоллун. Дом, дом. Отон уопсайынан бу олоҥхобут иккис уон сыла, биир уон сыла бүтэн, иккис уон сылыгар барбыта уже иккис сыла буолла. Сэдиэбир буолан аан дойдуга сураҕыран олоҥхобутунан биһиги аан дойдуга биллэбит көстөбүт. Онон дьэ уруйдаан-айхаллаан тураммыт бу сэтинньи ый Байанай ыйыгар олоҥхо күннэрэ диэн биллэриллэллэр Сунтаар улууһун үрдүнэн, онон бу эһиги дьэ балаҕаннааххыт быһыытынан уонна бу олоҥхону үөрэтэр улахан уһуйаан Никандр Прокопьевич Тимофеев дойдута итиэннэ бу кэлэн бу хаамыталыы сылдьар сахалыы таҥастаах эһиги биир дойдулаахтаргыт билигин республикаҕа даҕаны республика тас өттүгэр аатырбыт, сураҕырбыт тойуксуттар, олоҥхону толорооччулар эритиниитигэр кэлэн олороллор. Бу дьоннор боростуой оҕолор буолбатахтар уже ааттарын билэн олоҥхону толорон бу республикаҕа аатырбыт улаханнык биллэр-көстөр ааттаах-суоллаах дьоннор Айсен Федоров кэлэн олорор. Эһиги билэҕит тоҕолор. Айсен Федоровы уулуссаҕа көрдөххүт олох дьэ дорооболоһоҕут диэхтааххыт. Кини бу биһиги олоҥхобутун олоҥхо диэн биһи олохпутун түстүүр саамай улахан сиэрбит-туоммут, үҥэр, үктэр таҥара олоҥхо буолар. Олоҥхо биһи олохпутугар улахан суолталаах. Ол иһин олоҥхону толорор киһи дьэ ытык кыратыттан кинини уже биһи ытыктаан улаатыннаран көрө сылдьыахтаахпыт. Онон Айсен Федоров бу ааспыт Олоҥхо ыһыаҕар Гран-при кылаан бириис хаһаайына буолан бу республикаҕа аатыран суолуран бу быйыл сайын эмиэ аатырда суолурда. Эһиги иннигитигэр уонна Александра Аркадьевна ол кэлэн олорор. Кини буоллаҕына Олоҥхо театра диэн баар Дьокуускай куоракка онно артыысканнан киирэн үлэлиир. Уонна билигин оҕолоох буолан ону көрөн бу биһигин улууспутугар олороругар биһиги иһиттэрбитинэн дьоллоохпут диэн саныыбыт. Онон уон улахан тойуксут былырыын туох бириэмийэни ыллыҥ этэй? Сура. Эмиэ олоҥхо, олоҥхону толорооччу инньэ гынан эмиэ бу Кутанатын сирин, Сунтаар улууһун аатырда ураҕырда сылдьар Александра Аркадьевна ол эмиэ көрүстэххэ таайа дорооболоһо сылдьыахтаахыт оҕолор сөп дээ. Муҥха олоҥхото диэҥҥэ төбөҕүтүгэр дьэрэ эбитэ буолуо тоҕо муҥха олоҥхото дииллэр диэн. Ону бүгүн муҥха буолла эптэ. Ол олоҥхону истэр күммүтүгэр үөрэн-көтөн тураммыт ол киэһэ кэлэн олоҥхолоотуннар диэн былырын олоҥхолууллар эбит. Күнүс бараннар күөллэригэр хаамай ытыктыыр күөллэригэр кинилэри аһатар күөлгэ киирэннэр балык ылаллар уонна балык буһаран сииллэр. Ол сии-сии киэһэ олоҥхоһуттарын көрдөһөн, олоҥхоһуттара суох буоллаҕына атын нэһилиэктэн көрдөһөн аҕалан ол киэһэ түүнү быһа олоҥхолотоллор. Ол иһин муҥха олоҥхото диэн муҥхалыыллар уонна олоҥхо истэллэр. Уорҕатыгар эргэтээҕи тиилээх кэм эҥэриллэн кэриэн иннинэ ааспыт алдьатыылаах кэм адьас ааҥныы илигинэ, сөрү өрүү сөрүү илигинэ, дьаҥ алюзияны илигинэ. Уоттаах күннээх, унаар ньуурдаах, алтан ыйдаах, аллар уулаах, ортоон дойдуга уолан көҕөрөөбөт, уһун уйгуланан, бастар бараммат, барҕа баайданан, тохтор хороммот, торҕо тотторон, Торҕойон тупсан үтүмэн үчүгэйдик үөскээбитэ эбитэ үһү. Үрүҥ түүлээҕи үрэх бастарынан, үрүйэ быыстарынан өрө сырсан тахсан үлүһүйэн үөскүү турбут. Хара түүлээх халтаҥ ойоҕоһунан, хара тыаларынан, хайыр таастарынан халыйан тахсан хаҥаан үөскүү турбут. Көмүс хатырыктаах көйө далай долгута күллүргүү мөхсүбүт, көтөр кынаттаах күнү ыйы бүөлүү күүгүнүү көппүт, Кырдал ахсын кытылга ыллаабыт, тоҕоон устун туойата чугдаарбыт, хамыстаах уутугар хааһа саарбыт, күөлүн муҥунан көнчөҕө мустубут, боруулааҕын уутугар мордута моргуйбут, бадарааннааҕын устун барааҕа лыгыйбыт, Куула тыатыгар куртайа охсубут, халдьаайы арҕатыгар хабдьыта хаарбыт, кэрээбэт кэҕэтэ эппит, өрөөбөт өтөн үөппүт. Маннык бэйэлээх, мааны мандардаах, үрдүк дьоллоох, үскэм баайдаах, ортоон дойдуга мин доо диэн урахай саха ууһаан олохсуйбут, үс саха үөскээн үксээбит, түөрт саха төрөөн үөнүйбүт, биэс саха бииһээн тэрийбит, ыһыах ыспыт, ырыа ыллаабыт. Ол курдук үүт турааннык им-чуумпутук өрөгөйталаан диэн үөрэн-көтөн олордоҕуна, эмискэ баачалдар хайаллара тараҕалаан тахсар буолбут, үргүөр үөһэттэн үлүйэн түһэр буолбут, аллараттан тахсар аргыа атахпынан саба үктүм диэн, үөһэттэн түһэр үгүөрү түрүкпүнэн бүөлүөнньүм диэн Хотуттан соҕурууттан кутуллар курас тыал көхсүбүнэн бүөлүөм диэн, илинтэн арҕааттан кутуллар курас тыал түөспүнэн тоһуйуом диэн, аан дойду аруаҕаны таатыран, орто дойду улуу тулааһына буолар, үрүҥ күҥҥэ күлүмүрдүүр үс кырыылаах мөҥүрүүр бөҕө бухатыыр олорбута эбитэ үһү. Кини киһи Биир сарсыарда эрдэ туран күөлгэ киирэн күөх түүн ийэ көлбөхтөөх тыына сыстыбыта буолуо диэн көҥү сууна, хараҥа түүн ийэ хара дьайа сыстыбыта буолуо диэн хастыанньа турдаҕына, эмискэ үлүгэр эргэн хараты кэтэҕинэн этиҥ этэн ньириһийэргэ дылы гынна. Илбэргэстээх илин халлаан диэкиттэн итии салгын ил гына охсорго дылы буолла. Эрдээх суор түөһүн түүтүн курдук эбир дьаһал былыттар эймэҥнэһэн таҕыстылар. Буор хайаны бырыа тэбэн, күдэрик былыты көҥү харалема сат хатыс курдук хаптайан, ох курдук уунан кэлэн хорус гына тура түстэ. Онно көрдөххө, айыы бухатыыр аҥаарыйа сылайан атыттар умсаҕайан түстэ. Көйүү көмүс куйаҕа көтүрүтэ сынньаллыбыт, хатын тимир куйаҕа хампарыйан бүппүт, симэһиннээх хааны сириттэн тыкпыт, чэгиэн хааны чэчэгэйтэн тэппит, үөлүк баалы көлбөлчү көрө-көрө саманнык диэн саҥалаах буолла. Орто дойду улуу баҕанатыгар үс кырыылаах мөҥүрүүр бөҕөҕө тоҥ күөҥҥэр тус бэйэҕэр уруй буоллун! Дьэ, буом, дьэ, буом, киин хаайы кэллим диир буоллаххына эһэмньээх тураҕас ааттаах. Уотунан уһуурда, хахайдыы хаһыырда, эһэлии часкыйда, айыы дьонун араҥаччылыыр сараанан күн сирин көмүскүүр сыалынан илин диэки сүүрэн, илиитэр чүөрэн, тилэҕэ тэтимирэн лиһигирии турда. Өр да өтөр да гыммата, Андымыҥырыын оҕонньор алааһыгар тиийэн кэллэ. Бокуойа суох булгунньах тэллэҕигэр буһарыы буһарынан, Булуулан олоро дьарай уолугар супту хааман тиийэн, үөл мас сүллүгэһинэн өрө көтө түһэн баран өҥүс баска сырбаппытынан барда. Абааһы уол аҥаарыйан ат буолуталаан ылла, уотун үрдүнэн умса батыччахтаан түҥ-таҥ түстэ, түөс-буос барыталаата. Ол эрээри хомуллубат тимир куйахтаах, тардыы тимир таҥастаах улуу дьаалы Охтуох бэйэлээх буолуо дуу, өй ылан өргөйөн туран өйөхтөөх үүтүнэн үөлбүтүнэн түстэ. Биһиги киһибит түөрт ынах буолан түҥ-таҥ түһэн аһара биэрэ сылдьан түлэс-булас иһиттэҕинэ, айыы умсуур ыдааттар кылбаа маҥан кыталык буолан кырыа көтө сылдьан кыҥкыныы ыллаатылар. Домини дом, домини дом, оҕолотор оҕобут, сурдьулатар сурдьубут, үһүстүүрэ кырыылаах Мэҥүрүр бөҕө оҥостунуута сох кэлэн кыһайан барарыгын кыһахаҥҥын тохтордоһун көмүс уҥуоххун тоһуттуҥ Домини дом, домини дом, үөһэннэһэн сылдьаммыт үһүрүһүн тыһыҥҥын өрүһүйэн көрүөхпүн сыыһа-халты харбатан куотан ини көрөһөн Домини дом, домини дом. Биһиги киһибит нэһиилэ куотан суккуруур дууһата сурдургуур тыына ордон, аан дойдутугар аҕыс салаалаах аал-луук мас төрдүгэр ат буолан батыччахтаан кэллэ, аҥар атаҕыгар тобуктаан олорон тойуктаах буолла. Дьиэ дьиэ аан дойдум иччитэ аналахчын хотун. Оттуу илигинэ аҕыс салаалаах аллук мас барахсан алын сириһиттэн алдьанан бачыгыраан, хатырыктыын мутуктуун хайытталаан хачыгыраан сиҥниэх курдук силигилии хамсаата. Уонча дьабака бэргэһэлээх, күүгүнэс көмүс симэхтээх, ааналаахчын хотон нөрүөннээх баабыган таҕыста, суу курдук диэн саҥалаах буолла. Дьэ бу дьэ бу эн айы аймаҕын араҥаччылыр аналлааххын күн улуһун көмүскүүр оҥоһуулааххын алҕатаҕым боһоллоһун охтохтон охтумэ салахтан самныма Минэр миҥэҕин дьылҕа хаан уолун күкүрүдүр бөҕө бастыҥ сэргэҕэр баайды Алта салалаах айынамын кыһымньы биэрэбин тугу баҕараргын этэн баран Сириүстэ оҕустаххына эппитиҥ туолуо. Диэн баран мэлис гынан хаалла. Үс кырыылаах мөҥүрүүр бөҕө моонньо тэбик дьайан таҕыста, көхсүн этэ көппөйүлүннэ, хара будьурҕай баттаах кулун кутургун курдук өрө тыллан таҕыста уонна дьиэтигэр тахсан куйаҕын тагаһын таҥынна, саатын саадаҕын иилиннэ. Онтон туран чэлгиэннээх тэлгэһэтигэр тэлэкэчийэн тахсан Харалдьыктан көппүт харалар курдук харалыктаан тахсан миинэн баран кымньыылаан кэбистэ. Ат сылгы барахсан омуннаран ойдо, сүрдэнэн сүүрдэ. Үрдүтэр да гыммата, анды мөҥөрөөн оҕонньор ааттаах алааһын арҕаа саҕатыгар айаннаан кэлэн хорус гына тура түстэ. Биһиги киһибит атыттан түһэн алта салаалаах хайыынамыһын кымньыытынан сири өстөөх суох хайастахха хаана суох, сири астахха симэһинэ суох, тимир күөх дьүһүннээх, киит дьэлбэгэй бэйэлээх, үрдүк дуул моойдоох өҥөрүмэр атыыр оҕус буолан хаалла. Түөрт атаҕын түүрүктээтэ, түрдэччи тутунна, түөллэҥнии хаамта. Хороҕор муостаах халҕаһатыгар хонууга хааман киирдэ, маны көрөөт муус бурҕаат, муодарҕаата дуу, сытырҕаата дуу, хантайа-хантайа көрдө, чарапчылана-чарапчылана кэтистэ, абааһы уола иҥсэтэ көптө, сыҥааҕын уута сүүрдэ. Буйакабан! Буйакабан! Солуйарга собулҕалы, ыстырга ыстылыктаах, улуу оҕус кэллэ, үтэ-үтэ үллэҥнэтиэ, тойон мүһэҕиҥ. Атыыр ыстыаҥ буоллаҕы, Буйакабын, Буйакабын. Дии-дии өһөхтөөх үөрбэт эһэтин өттүгэр туттан баран аргыый аҕай хааман чугаһаан истэҕинэ атыыр оҕус чохчос гынаат түһэн кэбистэ. Өрө баһан таһааран үстэ-түөртэ ыйыта быраҕаттаан, үөрбэчэҕээн муоһугар өтөрү түһэртээн өлөрөн кэбистэ. Үҥкүрүс күөлэһис гынна да бэйэтэ бэйэтинэн буола оҕуста. Үөрүү үрдээт өрөгөй буолла, ыраах Ыһыах аһылынна, уруулахана буолла, оҕолорун ох курдук оһорон, сир симээн курдук ситэрэн, энньэ ситии холбоон, сүөһү-ас үүрэн, алгыс алҕаан, уруй этэн атаардахтара үһү. Биһиги дьоммут аал уот оттон, алаһа дьиэни ититэн, ыраахтарыгар ыалдьыттаан, чугастарыгар дьаарбайан, күө-дьаа олордохторуна, арай биирдэ сир-халлаан сиҥнэстэр силлиэтэ түстэ. Абааһы биин алын баргый кыыла тэлиэс былаас дайбаан иһэр эбит. Кини дьаал дьэбиннээх анньыы курдук чэгэ чуораан тумустаах, хоруолаах алтан солуур курдук хара бахсыгыр төбөлөөх, тибиилээх кырыалаах тимир чыллыры түүлээх, көтөр дьаалы күтүр эбит. Ол көтөн кэлэн оҕоро түһэниэн абааһы уола буолан арбас гына тура түстэ. Бу туох бэйэлээҕий диэн өйдөөн-дьүүллээн көрдөххө, сыыр быстыбытын курдук сылластыгас сырайдаах, хайа хайдыбытын курдук хаан өһөх харахтаах, ойбон күрдьүгүн курдук оллостугас уостаах, соҕотох үүттээх, хаҥсардаах муруннаах, аллаҕар айаҕар абыр-табыр ардьаҕар тиистээх, самаҕын туорайыттан үүммүт соҕотох атахтааҕа, Үктэнэригэр үчүгэй гына тобугуттан аллараа өттө икки салаа буолан үүнэн түспүт, түөһүн тылыттан үүммүт соҕотох илиилээҕэ, туттарыгар үчүгэй гына тоҥоноҕуттан аллараа өттө икки салаа буолан үүнэн түспүт, бөгдьөҕөр көҕүстээх, агдаҕар агдалаах абааһы киэнэ адьарайбыт, ол көтөн кэлэн Биһиги киһибитин хатыырдыы хаһыйан, хардаҕастыы саайан, хаһыытыы-хаһыытыы харса суох охсуутунан барда. Биһиги киһибит куттанан бантурбата, үөрбэчэҕээн кылын утары тоһуйан турда. Өлүү бөҕө дүбдүргэнэ буолла, алдьархай бөҕө дарбаана буолла. Ый орулуур 30 хонугун устата эрбии тииҥ курдук тэбис тэҥҥэристилэр. Ол икки ардыгар халлаан хайдарга дылы буолла, хара туман халыйда. Ол быыһынан өйдөөн көрдөххө, хара тимир липпирдээн алын баргый кыыл буолан, туллуктаан куона тура туран баран арҕаа халлаан аннын диэки көтөн күөдүлгэхтэнэ турда. Хо-хо-хо-хой! Хо-хо-хо-хой эбэтэр! Орто дойду оонньуурдааҕын сылаас эттээҕин туллуктан куобарахсаны халты харбаан быһа былдьаан ыллым курдук Энис кырыылаах мөҥүрүүр бөҕөн омуҥҥар чалаҥалаан эккирэтэбин диэн ээ аһылыга буолаайаҕыный? Мин диэтэх киһи хонноҕун анныттан куотан барбыт суох этэ. Һо-һо-һо-һо! Дии-дии Тэрээс былаас дайбаан баран турда. Үс кырыылаах мөҥүрүүр бөх хайдыы хаһыытаата, өксөкөлүү күрэлээтэ. Аналлаах атын миинэр миҥэтин хоруотаан ыҥыран ылла, күөйэ харбаан ылан харалдьыттан көппүт харалар курдук халыйа көтөн тахсан хатана түстэ. Аан Ат сылгы барахсан омуннанан ойдо, сүрдэнэн сүүрдэ, аан дойду барыта аймана хаһыытыы хааларга дылы буолла, күнүн сирэ өтөн күлүгүрэс көрбө дойду күлүктэнэн көһүннэ. Ол баран иһэн көрдөҕүнэ төбөтүнэн түннүктээх, аннынан ааннаах тимир бабаарына дьиэ тигинии эргийэ турара көһүннэ. Биһиги киһибит атыттан түһэн алта салаалаах айыы намыһын кымньыытынан сири үстэ охсоот, атыыр оҕус буолан алтахтыы хаамта. Абааһы кыргыттара ыстаан тахсан көрө салата ыһыытыы-хаһыытыы турдулар. Айыккабын, ойуккабын, дьуйаатыйбын, дьуйаатыйбын, көрбөтөхпүн көрдүм, истибэтэхпин иһиттим, аллараа дойдуга арсан долай сиригэр, маннык икки муостаах, маннык түөрт атахтаах, барынан чугу билбэтэҕим, эстэргитигэр эргийдэҕэ, Бүтэрбитигэр күөрэйдээҕэ һуу-һаа! Бээрэ, бээрэ, орто дойду атаҕымата балай маҥан сиикэй хаан, санаспыт болохсун, туллуктаан куобут, билэрэ буоларай, таһааран көрдөрүөххэ һуу-һаа! Кинилэр да дьиэлэригэр киирэн хаайынаһан халлыгыратан, күлүүһү сыыйан күллүгүрэтэн, туллуктаан куону умса төннө анньан таһааран бу тугуй билэҕин дуо диэтилэр. Онуоха туллуктаан куо үөрэнэ кирии түстэ бу курдук диэн саҥалаах буолла. Дьэ Үөрдэхпинньээн оҕобут барахсан улуу бухатыырга бааран киһи хара буоллун диэн кэскиллээн алҕаһан бэйэм көһөрөн иһистээн оҕолоһон улаатыннарбыт оҕуспун ыппыттар Кимирлиппирдээн кэлэригэр буһаран тоһуйабын дуу Охсума тэбимэ уолан дьүдьэйэн барыгы имэридэххинэ томоруйдаххына эттэнэн уойан Арай ол дойду түөрт өттүгэр түллэр этиҥ лүһүгүрээтэ, эргийэ сылдьан барчалаата ньиргийдэ, садаҕалаата чаалыҥнаата, арай ол быыһынан тимир липпирдээн чиккис гына тура түстэ уонна уордайан тоҕо барда хаһыытаан хайа ыстанна. Бу туох улуу көтүрэ буолаҕа оҕус буолан буолан кэллэ Ханнык айыы бухатыыра атыыр кунан буолан ааҥнаан таҕыста Сипсибилигин сиһиҥ-өһүҥ сэймэктиэм эбитэ Сүүс бууттаах сүргэс тимирин өрө туппутунан үөмэни көҥнөөн кэллэ. Атыыр оҕус утары тоойон икки үөлбэ чаҕаан муоһунан күтэр өстөөҕү икки үллэр бөөрүттэн өрө үөлэн таһааран сиргэ аҕалан батараанньан бадарааннаан кэбистэ. Атыыр ол сиргэммит курдук сирилии тыынан силбиэтэнэн көтөн дьэс тэлээрбэни умса көтөн уһата тэптэрдэ. Үс кырыылаах мөҥүрүүр бөҕө үҥкүрүс көлөһөс гынан бэйэтэ-бэйэтэ буола оҕуста. Күҥҥэ көрбүт көмүс күөрэгин туллуктаан куону көтөҕөн ылла, миинэр мээтин ыҥыран ылла, эмньик тураҕас ат этэллэрин кытары элийэ сүүрэн кэллэ, ону икки эмэҥэстэн дойдуларын диэки айанната турдулар. Өр да өтөр да гымматылар, күн сиригэр тиийэн кэллилэр, үөрүү үрдээтэ өрөгөй буолла, Ыраах ыҥырылынна чугас чуоҕуста, ыһыах ыһылынна, ырыа дьиэрэйдэ, олоҥхоһут олоҥхолоото, оһуохай дуорайда. Чаҕылымаҥаһан күннэрбит, чаҕылымаҥаһан күннэрбит, саппаҕар баһат буолуохтун, саппаҕар баһат буолуохтун, алтанныыраһа ыйдарбыт, алтанныыраһа ыйдарбыт, Дьэбиннирбэһэт болохтун, дьэбиннирбэһэт болохтун, тахсыбыт чаһайотторун, тахсыбыт чаһайотторун, хагдарыйбаһат болохтун, хагдарыйбаһат болохтун, көҕүрбүт чэһэй мастары, көҕүрбүт чэһэй мастары, күрэҥ сийбэһэт буолуохтун, күрэҥ сийбэһэт буолуохтун, саргы дьалыһы салалынны, саргы дьалыһы салалынны, өрөгөй талаһан үрдэтиһин, өрөгөй талаһан үрдэтиһин, уруй хаһал болохтуһун, уруй хаһал болохтуһун, эйиэкэйдиир эйиэкэй, эйиэкэйдиир эйиэкэй, оһуокайдыыр оһуокай, оһуокайдыыр оһуокай. Ити курдук Айыы-хаан аарма бухатыыра үс кырыылаах мөҥүрүүр бөҕө туллуктаан куолуун кэнчээллэрин кэҥэтэн киһи сүөһүтэрдэ буолан олорбуттар эбитэ үһү. No! Онтон бу аан бастакытын оттон бэйэм оҕо сылдьан бу толорбуппун санаатым. Бу оҕолор толоролоруттан бу билиҥҥи оҕолор бу наһаа элбэх оҕо олороруттан отон мин биир бэйэм үөрдүм. Ото биһи хаҕана түөрт-биэс буолан маннык бөлөҕүнэн толорор этибит. Но бу оҕолор буоллаҕына бу ис толороммун туохтаатыма бар улахан оҕолор курдук кылыһахтара хитэн туохтаҕын үчүгэй баайдык бэйэлэрин били персонажтарын өйдөөн тураннар эрэ толордулар. Ону мин дьэ улаханнык көхтүм, онтон бу төрдүс кылаас оҕолоро маннык үрдүк таһымҥа толороллоруттан мин бэйэм буоллаҕына улаатан баран толордоҕум диye. Бу маннык кыр оҕолор республикаҕа истааччым истааччым бу оҕолор хеттахтарына хоттохторунаттан эмиэ үчүгэй республикаҕа биллэр көстөр оҕолор буолуохтара дии саныыбын. Отон мин отон кыралы-кыралы үөрэтэбит. Биир күҥҥэ хас эрэ страницаны уонна оннук олохон үөрэтэн үөрэтэн хас да сиргэ сылдьыбыппыт. Онно ол сирдэргэ эмиэ эппиппит Олоҥхолуургутун төһө билигит? Үчүгэй. Олоҥхо көмөтүнэн хас да сиргэ сылдьабыт уонна олоҥхо көмөтүнэн өссө памятпыт хайдар. Ол иһин үөрэх да эмиэ туһалаах. Мин былаана мин кыралыы-кыралыы үөртүм эмиэ. Иккилии строканы онон үөртүм. Миэнэ кылгас ол эбин түргэнник үөрбүт, то есть биһиэнэ. Эһиги ханнык оруолу толороҕутуй? Абааһы уол уолаттар. Хайдахтар эбитий дьэ ол абааһыларгыт кэпсиитиҥ эрэ, эн кэпсээр. Үс төбөлөөх уонна кутталлаах. Эн туох тиһаныгын? Мин биир харахтаах тиһаныбын уонна биир атахтаах уонна үстэбин. Хайбин атына. Эн атыҥҥын да. Аха, ото эн эн абааһы уола хайдах тиһаныгыный? Мультикка ин онну манна бааллар да оннук геройдар. Сэрэ? Аха. Горыныч диэн баар. Сэрэ? Мин эмиэ үс төбөлөөх дии уонна хас биирдии төбөтүгэр биир харахтаах уонна биир атахтаах илиилээх. Кутталлаах баай көрүҥнээх эбит да? Дэ ким олоҥхоһут буолуон баҕарар улааттаххытына мин. Аха, хөбүлүүгүт олоҥхону? Оттон мин аан бастаан олоҥхону үөрэппит оҕом Александра Андреева. Кини 2001 сыллаахха киниэхэ Ньургун Боотур олоҥхону үөрэтэммин, үөрэтэммин республикаҕа олоҥхо дойдубун оҕотобун фестивальга аан маҥнай тиийэн бастакы миэстэ буолан наһаа үөрдүбүтэ. Ол онтон ыла оттон ол кэнниттэн оҕону олоҥхолуурга үөрэтэрбэр тохтуу сылдьыбытым, тойугунан, оһуохайынан барбытым. Онтон биһиэхэ Никандр Прокопьевич үлэлээбитэ. Олоҥхоҕо күүскэ үлэлээн баран кини бочуоттаах ньалаҥмар барабын диэн баран кини миэхэ бэйэтин уолаттар бөлөхтөрүн туттарбыта, дуоланнар диэн. Ол дуоланнары мин 12 уолу тутан хаалбытым уонна дьэ эмиэ олоҥхо алыптаах эйгэтигэр дьэ эмиэ киирэммин олоҥхоҕо уһуйан барбытым. Ол оҕолорбун үөрэтэрбэр мин бэйэм эмиэ үөрэммитим. Киһи ылла даҕаны оҕону олоҥхоҕо үөрэтэн барар кыаҕа суох кини онно өр өр буолан баран тиийэр. Той кэнниттэн туойарга үөрэтэн үөрэтэн баран биирдэ олоҥхоҕо тиийэҕин. Туох эрэ кистэлэҥ ньымалааххын да оҕону үөрэтэр? Оҕону үөрэтэргэ туохтаан кистэлэҥ ньыма суох, оттон хайдах баарынан бэйэҥ төһө билиилээххинэн, бэйэҥ төһө бу айымньыны төһө билэргинэн оттон үөрэтэҕин бу оҕолорго тиийэрэ буоллар диэн маннык гыннахпына хайдах буолуой бу оҕону маннык үөрэттэхпинэ хайдах буолуой бу оҕо өссө инникигэ баран иһиэҕэ үөрэттэхпинэ диэн санааттан санааннан киһи оҕоҕун оҕону олоҥхоҕо үөрэтэр эбит оттон бу Билигин бу көрбүт төрдүс кылаас оҕолорбутун, төрдүс кылаастарбын былырыҥыттан ити олоҥхолотон бүтүн кылааһынан 16 оҕо ити олоҥхолуу сылдьар. Оттон хаҥа үөрэнэн, билэн-көрөн бу баран иһэр оҕолор ылсан баран иһэбит. Ити улахан оҕолорун тустарынан киэн туттуу буолла. Ото бу биһиэхэ бүгүн дьоро күн бу муҥха олоҥхото диэн отон биһи нэһилиэккэ хаҥа тэрилиннэ ити сарсыарда бараммыт дьэ ньырыыламмыт сымалыыр эбэҕэ ньырыылаан эбэ бэрсэн бу балык аҕалан буһаран бараммыт ото бу оҕолорбутун иһиттибит биһи бэйэбит оҕолорбут биһиэхэ кэлэн мэлдьи кэлэн тутуойбаттар ыллаабаттар ону бу биһиэхэ дьоро күн бу бэйэбит оҕолорбут Айсен Федоров бу оҕолору буоллаата барыларын мин үөрэттэн Туяра Аркадьевна, Александра Аркадьевна, Айсен Михайлович буолан сылдьар билигин улахан дьоннор. Оттон кинилэри биһиги эмиэ бэйэбит харахпыт ортотугар улаатыннаран, үөртэн такайан таһаарбыт оҕолорбут биһиэхэ кэлэннэр бу олоҥхолуу сылдьаллартан аһары үөрэбит. Киэн туттабыт, улаханнык киэн туттабыт уонна кинилэр Сунтаар улууһун билигин ааттата сылдьар дьоннор диэн киэн туттабыт уонна бу үөрэтэ оҕолорбутуттан эмиэ кинилэр курдук оҕолор тахха туруохтара диэн эрэнэ күүтэбит. Хатан эрбиэ бухатыыр олоҥхоттон быһа тардыы. Бу олоҥхону Иван Алексеев суруйбут. Бу олоҥхо буоллаҕына Кутана сиригэр уотугар үөскээбит олоҥхо буолар оҕолор сөп. Аатын өйдөөтүгүт да Хатан эрбиэ бухатыыр диэн. Дьэрэ саҕалыыбын. Былыргы дьыл быһылааннаах быдан мындаатыгар, урукку дьыл охсуһуулаах улаан уорҕатыгар, огдолуйбакка туран охтон сытыйдаҕын аайы орудук сэтэрэн үүнэр оһуорадаах оттоох мастаах өбүгэлэри саҕаттан өлөн көҕүрээбитин иһин өрүү үөскүү тэнийэ турар өргөстөөх дьонноох сэргэлээх, истэри-билэри тухары испит иһин уолан бүппэт уулаах, Сиэбит иһин сэтэрэн үксүүр бултаах, кылбайатыгар кырыылаах ыйдаах ойон тахсар көмүс мээчик күннээх, орото туруу дьэргэл дойду үөскээн үөдүйбүтэ үтүмэн кэм ааспытын кэннэ, туругуран турбута төһө эмэ буолбутун кэннэ. Эҥинэ бэйэлээх элэбэх добун биис уустар эҥээрдэһэн тэнийбиттэрэ, сүдү хааннаах сүҥ тыыннаах сүллүгэс боотуру дьуордара сүрүннээн олорбуттар эбит. Кинилэри бэйэлээхтэр киргэ-хоххо сыстыбатах килбиэннээх ньуурдаахтар орото дойду орҕоо муннуктарыгар олохсуйан испиттэр. Күн санаалаах күн улууһун аһыныгас өйдөөх айыы аймаҕын төрүт үйэлэр тухары төлкөлөөн төрүттээн кээспиттэр эбит. Дьэ, ол курдук Кыһыл көмүс түөстээх, кыһыл көмүс чыычаах хатыҥ сибирдэҕэр хатааста түстэ да, киһилии кэпсээн сахалыы саҥаран бардаҕа. Чырык, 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 Хатан чолбон умайарын курдук хамсыр тэлэн харахта хатан эрбие бухатыр сүрэхтээх барыгын сөрү туттаҥын бэрикэ болҕойон итэрэ икки атах бинэстэр эдэнэ илэ кэлбит Ала тугуй диэтэргин айы аймаҕын аладьар хайтана бырабыт өлүттэн өлөйбүт өлөбөт мэҥэбит уутун аба бистере уорабалы сылдьаннар уораны талан ылыбыттар Дьэрэ хатан эрбиэ бухатыр аны туран айы сирин аттах кыалы кыдан бухатыр кыз сүтэн хаалбыт Дьэрэ хатан эрбиэ бухатыр Орто дойду олоҕун быырга эн турунар болдьоҕуҥ уоладьан кэлбит Эппиэт хоруй тылгын этэ охсуоххун хайдаҕыа диэтэҕэ. Онуоха хатан эрбиэ бухатыыр хараҕыттан хата туота сардырҕаата, сирэйиттэн сиэрэ уота сирдьигинээтэ, түөһэ түллэҥнээтэ, көхсө күүгүнээтэ, хулуната хомурута тутта уонна субу курдук диэн тойук туойа турдаҕа. Көр бу, көр бу, Көрдөн кэлэбит көмүс чычаах барахсан Ол мударай ытык кырдьаҕастарга өтөрө Орто дойду аймаммыт олоҕун бырга ки аймаҕ кэскилин түстүргэ анаммыт өлбөт мэҥэ отун көрдөн булар тугар Аллара дойдуга аттаныаҕым. Өстөөх бистин өлөр сүөҕүм Оччогой тухха бэйэм охсуга хоттордохпуна омнолуо санаабатынна. Диэтэҕэ. Онуоха кыһыл көмүс чыычаах кылбачыйа түстэ бүөрэ көтө дугунан, хатан эрэ биэ бухатыыры хаста дэргиэ сылдьан махтанан баран, кыырай халлаан диэки кырыйа көтө турдаҕа. Онуоха хатан эрбиэ бухатыыр ородоос дохсун баҕайытык ытык хайалар ыпса түһүөхтэригэр диэри, тоҥ тииттэр тоҕута барыахтарыгар диэри, хаппыт хайалар хайыта ыстаныахтарыгар диэри хаһыытаан тоҕо барда, оҕо дьахтар аҥайманна оҕонньор эмээхсин эймэннэ, хатан эрбиэ бухатыыр орото дойдуга улахан быһыылаан турбутун, олоҕу быыһыыр охсуһууга барарын чугас аймах дьонугар кылгастык кэпсээтэ, ийэлээх аҕатыгар иэйэ-куойа эттэ. Дьэ, онуоха хатан эрбиэ бухатыыры ыраах айаҥҥа таарар былааннаах суолга киллэрэр түбүк бөҕөҕө түстүлэр. Үһүс күнүгэр үрүҥ күн сардаҥа түрүлүө тыган тахсыыта, оһуордаах от-мас ойуута иһилигэһитэн турдаҕына. Хатан орбуйа бухатыыра буругу өндүл халлааҥы өрө ытан уһуурдан таһаарбыт тураҕы соноҕо төннөн түһээр диэри 90 түлүк курдук толуу собуну сиэн баран тоҕо тибиирэн кэбистэҕэ. Онуоха айбыт аҕата уот тойоҕонньор барахсан субу курдук диэн тойук туойа турдаҕа. Кулун Охсо уотугар буор, ол хотойо буолар, оҥоһуулаах буоллаҕыаҥ. Ол да эн орото дойдуо үрдүкү көмчөкөлөрө Эркиэн курдук эрэнэн сүүнэ итэҕэлиэ үктэрдэхтэрэ Көтөр кынатыам, көрөр хараҕыам, хатан эрэлиэ бухатыар. Суолуоҥ эрэ барыта орогулаах буоллун ой айаныаҥ эрэ барыта Арсаргылаах буоллун ой, кыайан хотон кэлэҥҥин күүтэн олорор күрүөх билэ дьоҥҥун үөрэдэр урааҥхайбын уотур Саха төрүдүөн салайсар тоҕойуом оҕото. Диэтэҕэ. Онуоха Төрөппүт ииппитиэтэ барахсан сайбарыын эмээхсин субу курдук диэн саймаарыччы туойдаҕа. Дьэ Аҕыс түгэҕинээҕийэ оҕотоҕом Эрэйиэм уҥу эҥэргинэн тэлэргэр туалык буоларай диэммин үс кыл хабаҕар кутуллубут үрүҥ өлөгөйүө илдьэ бар Сэниэҥ силигэҥ эһиннэҕинэ күн уоҕуоҥ өлүннэҕинэ ылан ыйыстан кэбиһэрэ тоҕойуом оҕото. Ол саҕаны миэн бэйэлээх эбирдэх буолан илигили мутукча буолан муҥутуу Сугунуоҕуом суолуоҥ эрэ барыта хорогулаах буоллунуой айаныаҥ эрэ барыта саргылаах буоллунуой кыайан хотон кэлэҥиэн күрүөх билэ дьоҥҥун үөрдэр быдан быдан дьылларга бырастыа дуо тоҕо диэтэҕэ. Онуоха хатанар биэ бухатыыр субу курдук диэн тойук туойан лоҥкунаттаҕа. Көр буо, көр буо, өлбөт мэҥэ отун көрдүө, өстөөх бистин өлөрө сүөҕүөм аллара дойдуга аттаннаҕыам. Чэбидик салгыҥҥыт чэлигидин, чэгиэн салгыҥҥыт илигидин. Сорогулаах олоххут тубустуо. Диэтэҕэ. Былыргы былдьаһыттаа дьылларым быралыйар быраман мындаатыгар урукку охсуһуулаа дьылларым уларыйар улаҕа өттүгэр алдьархайдаах ааспыт дьылым аҥаарыйар аннараа таһаатыгар орто дойду 35 биис ууһун иннинэн сирэйдаахха ичээнэттаахха икки харахтаахха иһиллэлигинэ үс саха үөскүүлүгүнэ төр саха төрүүлүгүнэ бэс саха бииһиилигинэ Аан ийэ дойду айыллыбыта үһү доҕоттоор. Илин халлаан сэҥийэтиттэн эрдэҕуһулары түөһүн түүтүн курдуга бир дьаҕалбыл итэлиэтии ойон таҕыста ити кэнниттэн итии тыал или лохсуолаата. Ону одуулаан көрөн турдахха анды кыыл хабаҕын түүтүн курдук ала дьуорсун былы түктэллээх, бастаах атахтаамаан дугуй былы толбохтоох, Чаачыгырыыр таас таҥалай чуучугуруур туус тумус, бүрө харах бүтэй мүлгүн алтан сабарай аламондоҕой, хомпоруун хотой кыыл хотоҕойун холбообутунан эрдийэтин элийэтэппитинэн кынатын кыптыйдаабытынан дьулусханнаа дьулуо маҥан тусаһа ортотугар тура түһүүтүгэр. Эмиэ даҕаны күүстээх хоруҥнаах, быһыйга быһыылаах, модьуга морсуоннаах, татайык оҕотун курдук чараас-чараастык чапчалыйбыт дьахтар киһи налыы талбата буолан наскыс гына түстэҕэ. Дьонуоха буоллаҕына үс уол үмүөрүһэн сырсан кэлэн нараарыктаах ааннарын оһохсун дьиппиэһиннээх дьиэлэрин тэлэйэ тардан күндү үөрэн сордууларыгар киллэрэн бастакы оронноругар олордон кэбистилэр. Дьаҕастаа балысахтаа илгэлэриттэн аһыы сүтүспүттэр көрсүбүттэрин, мунсубуттары бусубуттарын курдук, өрөөбүт уостарын өһүлсэ үтүө тылларынан кэпсэтэ, үөрэ-көтө өгүрүк-төгүрүк көрсө олордулар. Дьэ буоларын аан ахталыйаҕаһын диэки алаҕар хараҕынан одуулаан олорон, субу курдук тиэн өрөөбүт уоһун өһөлө хоммут уоһун хонноро олордоҕо. Хатын Эдьиийим ханнык наадалаах туох соруктаах буолан олорор олоҕуҥ Ымсыаланан аны аҥаттарар угунду Иэримэ диэн сиэккэниэ аны тэриттэрэригин дуу Аһыр аҥ аччан аны булларарыгын дуу Эбэтэр алыс ақтан Хатыҥ балтым диэн харах диэххин баҕаран иҥитарыдым диэн ыйыталаах олордоҕо. Дьон уоха эдьиий киһи быһыытынан кырка хыстыбатах кыыдамаҕан халлааҥҥа үөскээбит кыыс тэбэлиэ бухатыр субу курдук диэн эппиэт тылы хоруйдуу олорбута эбитэ үһү. Бор бо айылык андыгырдағырға қаллан алын тардытыгар Андойду аңарын сабардабыт арга Сибирден сирге Абаһы кыа тахсан сан сарыгыран олорон үс дойду оҕотун уоран ыытан холлоруун этин хойуннарбыта систэрин этин ситэрбитэ Тоҕус үйэ туххари туналыаҕы туругурбут чугудан букатыры алыс кэлэн атаҕастабыттар көстө күөмчүлэбиттэр Онон ай киһитэ аттас бүтүгэр күн киһитэ көрдөспүтүгэр Харатыны харахыйса үрүҥ тыыны өллөйдө барарыа Үтүө сүбэни сүбэлэтэри кэрэ кэпсэтиини тэрийэри Көмүскэстэх сүрэҕи түмэри үҥүрбүт Диэтэҕэ. Дьон улахан ахталыйа чараас-чараастык чапчалыйан, минньигэс-минньигэстик мичилийэн кэбиһэ-кэбиһэ. Ол кыс орто дойду арай мэниктэрэ уктарынан чиэстэммиттэрэ арайдарынан тыммыттара кэлэн Харыста диэн аттастахтарын көмүскэ диэн көрдөстөхтөрүн Аксиан сабасырсан диэн истэхпитинэ хастарыгар тиийэн хаһы харыстыахпытый Тэни көмүскүөхпүтүй арай эн хатыҥ эдьиийим олчугдан бухатырга Хойго ситэр холоннох доҕор буолуоҥ буолар Ыксылларбын убурурга таһылларбын таптанарга синньилларбын сылланарга Халынан үрүҥ тыыны өллөйдөн хара тыыны харыйсан. Диэн атарынаҕай кытта тоҕус үйэ тухары тунал ыһыаҕы тургурпут чугдаан бухатыыры күлүүстэммити төлөрүтэн хаайыллыбыты таһааран баран көй уор уордуутугар көтөн түһүүтүгэр өс хос өрүттэрин үрүйэ көтөн түспүттэрин да көрбөтүлэр сэттэ хос дэриэспатаас эркиннэрин сирэ тардан киирбиттэрин да билбэтилэр алта хос дьапталҕа таас муосталарын арыйа тардан тахсыбыттарын таҥаарбатылар. Дьэ биирдэ өйдөөн көрдөхтөрүнэ дьэбиннээх салтан харахтарын тиэрэ көрөннөр былаһа ордуга төө саҥара күөх чаҕахай тылларын түөстэригэр түһэрэн икки дьабадьылартан хаардаах буһу саҕа хара чоҕучу күүгэнинэн таҥнары ыһыахтаммытынан үс абааһы кыргыттара үөмэхтэһэ түстүлэр да эккирээн битийэтэ дьиэһийэ ыытыы-хаһыытыы ыллыы туойа турдулар. Элекпен таһалыкпын иҥнэликпин таҥналыкпын таҕысыйа тухары тунелыһыгы туругурпут чугдан эни букатыр Баатаҥ балдьааҕыҥ тыалбыты, кэмиҥ кэриниҥ кэлбити, ыйыҥ кыыл ини туалытын туалыктыра бөгөн кэллэ. Эчикийэ, эчикийэ, эргийэникпин Урбааныкпын охсуулах состуойга уолаттарбыт барбыттара эппит сиригэр тиийэ оҕус анаабыт сиригэр бары тардый диэн этэрин кытта турар сирдэринэн уу хорҕолдьун буолан соҕотохтон ньулускунан хааллылар. Дьэ бугунарын кытта кыыс дэбэлиэ бухатыыр кыргыска туттар кыырыктаах уһуктаахтарын охсуһууга туттар унньуктаах билаахтарын аттаан Өс хос өрүн көмүс куйаҕынан ньинэн 70 бууттаах тимир килиэ тэрбэһэн кэтэн, үһүөн таһырдьа ойон тахсаннар үҥкүрүүс күһэлис гыммыттарын өйдөөн көрдөххө, кыыс дэбэлиэ бухатыыр үс бастаах өрүөллээх сүүстээх өндөлүөр өксөкү кыы буолан өрө көтөн күпсүйдэ Таанахталыйа бухатыырдай быыр дьаҕыл хомпоруун хотой кыыл буолан хотоҕойо куһугураата. Чугдаан бухатыыр киҥкиниир киэҥ халлаан кэй суарын кыыла буолан кэннилэртэн эндэйбитинэн бардаҕа. Сообулуттары тоҕута көтөн ааспыттары тоҥус киһи туос ураһатын курдук тоҕутта түһэ турдулар. Хара былыттары хайта тыырталаан ааспыттара хара тэллэх курдуктар таҥнары таммалаһа хааллылар кыыһар былыттары быһыыта тыырталаан ааспыттара Түрбэлээх туос курдук түүрүллэн төкүнүһэн түһэ турдулар. Ахсым айан арҕаһыттан харбаан дохсун айан оройуттан тутан, соболоҥноох халлаан бэтэрэтигэр, содуомнаах халлаан анныгар, соболоҥноох халлаан аҕынныгар тоҕус уксуһан кэлэн киһи аймах киирэ иэйиэхсик бииһэ тиэстэр. Сиэллээх салама ыйааммыт дэлбиргэ хаан аартыга кэрдиис хабырҕаны кэккэлэ чуурбут курдук килэһийэн түспүтүн устун киирэн иһэн көрдөхтөрүнэ, алдьархайдаах майдаах арҕаа баһынан абааһай маҕарҕастар биллибэт ууһа тиэстэр, хара хаан халыйбыт, субай хаана устубут, этэҥилийбит, сыа сыналыйбыт, хабырҕа кэрдииһин дьаарыстыы туппут курдук хаан чугуйаартык таҥнаран ыһыйан түспүтүн устун, абааһылара бастаан айыылара кэнникилээн үс уол сүрбэрэ буоланнар субуруспутунан суксуруспутунан субу киирэн иһэллэр эбит. Дьэ баалта бухатыыр алтан дьалсаҥ этиҥ дьааһайбытын курдук таас остой өттүгэр холлоҕос быһаҕын саҕа кутаа уот уһуутаабытынан илэ бэйэлэринэн көстө дьүһүннэринэн хаан-чаҕаан сэбэрэлэринэн хабылла түстэхтэрэ. Кырках сыстыбатах кыыдамаҕан халлааҥҥа үөскээбит кыыс дэбэлиэ бухатыыр алып хапсаҕай дьиэрбэҥнэҥэрик тыҥырахтаах тыгыйдаан боҕөлүүн утарыта кынчыатаһа турдулар. Орто дойду уола улаан дьаҕалаттаах ургунньук баатыр икки тоҕус үйэ тухары тунал уһуйаҕы тургурпут чугдаан бухатыырдыын утары турдулар. Үөһээ дойду уола Үөһээ дойду уола күн эрили бухатыыр, аан ахталыйа бухатыырдыын алтаннааҕынан арылыччы көрүстүлэр. Кыыһырар хааннара кырыыларынан киирэн кыынньан бардахтара, уордаах хааннара ойоҕосторунан кутуллан уордайан бардылар, хардаачы санаалара хабарҕаларыгар хаайтарда өлөрсөр үһүөннэрэ көмөгөйдөрүгэр мөҕүстэ удурҕаччы санаалары уолуктарыгар муһунна. Тоҕус күн устата тохтоон уоскуйан көрбөккө тор тэһииннэрин тардыһа торҕон уодьуганнарын тутуһан хаан бөҕөнү хааннаһан, чэчэгэй бөҕөнү тэсиһэн, орой бөҕөнү ойбонноһон, чэчэгэй бөҕөтүн тэсиһэн, хааннарын көрө-көрө кыынньан охсоллорун дьуубутун булбакка, дайбаһалларын дьаабытын аахпакка, уҕалдьы тыллаах, уу харахтаах, уһатыллуҥахтаах, улаан ньуурдаах ортотунан курданар оройунан дуумайдыыр урааҥхай саха оломмун булбат, оолун содуомун олохтоон охсуһа турдахтара. Сак кыыһа батыһа сылдьан часкыйда, илбис кыыһа эккирэтэ сылдьан битийдэ, оһол уол ойоҕолуу сылдьан чуоҕуйдаҕа, идэмэр бөҕөҥ эрсиэн түстэҕэ, содуон бөҕө сордооҕо олохсуйдаҕа. Турук таас хайалары чочумаас таас төбөлөрүн тоҕута сынньан кээстэри тобураҕардах буолан дьөлөрү түгэнтэн дьөлө суодуйан аппаҥныыр аат айаҕынан таҥнар сахсыллан Кэлэҕэй кэҕэлээх хоҥсуо суордаах тардыы сураахтаах өксөкүлээх үрүйэлээх хахайдаах халдьаайылаах арсыын тиистээх аҕыс атахтаах арбаҕаһын бүрүммүт адаҕатын кэппит Арсан Дуолай оҕонньор суон сэриитин сомоҕо аймаҕын төбөлөрүн оройдоругар дьөлө сиксиллэн түһэн сэттэлии сыл устата иирэр өлүүгэ тэптэрэн илгистэн мэҥиэн бардахтара. Дьэ бу алта бухатыыр ити курдук үөһээ бөҕө үргүөр буолан үргүйэн, аллараа бөҕө аргыар буолан аргыйан, орто дойдуга оһол буолан суоруйан, отук хонук устата уурайбакка тохтообокко эрбии биитин курдук тэбистэн кэллэхтэһэ турдахтарына, бухатыыр охсуһар оһоллоох состуойа кыргыстаах кырпыайка мындаана ортотунан куталдьыйан кырыытынан бысхалдьыйан баран Таас килиэн уура салыҥнаах сордоҥ курдук кыһыс гыммытыгар, дьэ били алта бухатыырдар алтын алтаҥыы бараннар киһи эрэ буоллар кэннилэринэн чинэрийэн өйдөөн дьүүллээн көрбүттэрэ. Таас остуойанныттан эргэтэ киһи эҥэлгэнэ эҥсилийэр урукку киһи онолҕоной дойҕохтуур кырдьаҕас киһи ырыата сыналыйар эбит. Бой, бой, бой. Туох өлүгэр түмэн дойду түөс күүс тахтара түбэһистэхтэрэй Хайа үлүгэр хамаан имэн дойду хатан силгэлэхтэрэ хапсыстахтарай Утуйарым түбүн олорор олоҕум от Томун аһыыр аһымамтанын биллэрбэтилэр. Охсуһар дорҕоонноро ородоһун тииһик буолан оройбор киирэн уйаланна. Тилэхтэрин дирбиэнэ тимир иҥнэлик буолан чэчэгэйбэр киирэн кэйиэлээтэ. Бу бухатыыр охсуһар буолах хайатын оһоллоох состуойуттан Уларытар күнүм буолла, от кудулу байҕалга утаарар кэмим кэллэ. Сэттэ көздер батас сирэйиҥ силэллэн биэрдин, аҕыс көз дьапталҕа таас анныҥ арыллан Биэрдиэн диэн этэр наҕай кытта биэс быластаах өттүгэн саҕайыын буолан иҥнэри туойуллан иҥэрсийэн түһэн бардаҕа. Дьэ бу алта Бухатыырдар ити курдук охсуспунан, сулласпынан, эттэспинэн, лэхтэспинэн аппаҥныыр аат айаҕынан таҥнары сахсыллан түстүлэр. Субу курдук охсуспутунан, сулласпытынан, эттэспитинэн, эллэхтэспитинэн түһэн иһэн кыыс да бэлэ үөһээ диэки өҥөс гынан көрбүтэ иинин айаҕа сири чабычах курдук эрилийэн көстүүтүгэр хара тыа хабах түүлээх, көмөгөй тыа күөх тыылаах, аабылаан тыа арҕас түүлээх, симилэх тыа сис түүлээх Харалаабыт анньыы курдук таҥнары баҕыырдаах тулумустаах уон дьааҥы хатыырын умсарыта туппут курдук уон дэгиэ хара тыҥырахтаах олодуйар уҥуллуҥахтаах сардаҥалаах халлааны саннынан саппыт күнүйү көхсүнэн бүрүүкээбит икки кыһыл чааскы курдуктар эриэннээҕинэн эриличчи көрбүт кыыл күкүрү таас кынаттарын алытан иин айаҕар баһын уган сытар эбит. Дьол сытан көмөлгөннөөх көхсүн тыаһатар, хабырҕаннаах айаҕын атыҥнатар, ытыыстаах сыҥааҕын ыллаҥнатар хоһооно маннык эбит. Быйака Буйака Кыркак сыстыбатах кыдамаҥан халлааҥҥа үөскээбит көс дэбэлийэ хотуой Токтооболҕойоро ким хайа кэлэн эттиҥ диэтэргин кыталык элэмэс хатыырдаах Дөллүк элэмэс биэлээх сырдык дьүүлү сыаналаан ырыппыт чымарыттар дьылҕа хаан тойон этэр тылыҥ эҕиргэнэ саҥарар саҥатын сатата буолбут соруктаах соҕуруу халлаан уола солук баатыр диэмиэн Дьэ, хотуой, санаабыт санааҕын халбарыппат, өһөөбөт өскүн өһүлбэт буоллаххына, сэбилигин аҕыс салаалаах атараннан көхсүүҥ хараҕын батарыта быраҕыам. Абааһы аймахтара Тыҥырахтаах дыгыйдаан бөҕө диэн дьабыҥҥыт киһитин хараһыйар буоллаххытына, сэбилигин хараҥа хаайыыга хаайа охсуоҥ диэн этэрин кытта сиэрэ булкуһа сыппыт абааһы аймахтара көстүбэт уустара үлтү хомуллан кэлэннэр үс сүһүөхтээх өлүү сүтүмэҕин моонньугар бохсо быраҕаннар оҕуурдаан ыланнар не сүтүгэн төрдүгэр тилигирии мөҕүһүннэрбитинэн тиэрэ анньаат алта хос хатааһынын хараҕылыы тоҕус хос кулугутун уга охсон кэбистилэр. Дьол кэнниттэн кырках сыстыбата кыыдамаҕан халлааҥҥа үөскээбит кыыс тэбэлиэ бухатыыр охсуһа турар алта түөрт бухатыырдарын нөрүөннээх кохсугар түүмээчик курдук сүгэтэлээн баран түспүт үүтүн устун төттөрү эргиллэн өрө көтөн испитэ. Дьол өрө көтөн истэҕинэ кэнниттэн кэнийэрдээх саҥа дуораана истэ испитэ маннык эбит. Халатыгар эминэ туомай Хайа дойду аттаах илгэтигэр салламыан атаҕар иктиир кыыс алыс аттааҕын кытта от миҥэ мылдьастаҕым мыллыы Туох дойдутун туҥуйугар, отун кэрэтигэр тобугунан таҥастаах тойгунум булсан таар тэһин тутустаҕым буолла. Дьэйэрэ хаатыай Мин даҕаны өлбөт үөстээх уолаҕа уһуктааҕа буоллаҕыам. Аны биирдэ күөрэйэн кыыс оҕоҥ кыптыый кыбыныытыгар уол оҕоҥ оноҕос тутуутугар кыраһалаах суолгун кыйыам, хардах суолгун хайыам. Дьолкалаах артыккар таһыйыам диэбитин кыыс дэбэлиэ бухатыыр дьаныардаах тылы саҥарда кэниэрдээх тылы эттэ диэн кэннин хайыһан кэпсэтэ барбакка түспүт үүтүн устун өрө суоруйан тахсан оһоллоох состуой ортотугар тура түспүтэ. Дьол гынан баран 9 үйэ тухары туналы үөҕэ туругурпут чугдаан бухатыыры аан ахталыйа бухатыыры түс иннигэр туруортаан баран «Дьэ, оҕолорум барахсаттар, иэримэ дьиэҕитигэр эргиллиҥ, аал уоккутугар, аймах дьоҥҥутугар, ааттаах алааскытыгар, аал уоккутугар барыҥ» диэн ыйыталаан кэбиспитэ. Абааһыга иитиллибит көстүбэккэ дьүһүллүбүт улаан дьаҕалаттаах ургунньук баатыр икки үөһээ дойду уола күн эриликкини кэтэхтэрин аһыттан ыйаан туран угун устун оһуор көмүс ойуулаах уһугар оһоллоох уһун субуйа батаһан сулбу тардан таһаарда. Татынньахтаппытынан таһыйан кыланнарбытынан кырбаан орулаппытынан охсон киирэн бардаҕа. Хас аҕыстаҕын ахсын уҥуохтарын куодаһыныттан эттэрин быыһыттан олус элбэх обот мэнэгэй үөннэр унньуллуһа тоҕуннулар. Эттэрин сааһыттан эҥин араас элбэх үөннэр эймэҥнэһэн тахсаннар элээннэрин устун илибирэһэ тоҕоннулар. Аҕыс уҥуохтара ааҕыллыар, тоҕус уҥуохтара туртаһыар диэри уолаттары таһайан-таһайан баран хаҥас ытыһыгар туруоран үрдүлэринэ үстэ кириэстии сотон баран үрэн кэбистилэр. Утуйан баран уһугуннубут, обугудуйан баран сэҥэргэхсийдибит, уҥан баран тилиннибит, утуйан баран уһугуннубут диэбит курдук түптэрикээн бэйэлээх көмүс субалаах күн айыы оҕолоро буоланнар мичээрдии аллайбытынан тирэс гына түстүлэр. Дьэ ол, ол да буоллар үөһээ дойду уола күн эрили бухатыыры хаҥас илиитигэр туруоран баран аҥаар атаҕын тобугулаан, аҥаар атаҕын сөһүргэстээн олорон субу курдук диэн өрөөбүт уоһун өһөлө хоммут уоһун хонноро олордоҕо. Дойду уола күн эрили бухатыр эйигин аҕыс атахтык абы-дьуарсун саналык Абабин аҕа баһылыга Арсан дуолай оҕонньор аччыгый кыа сары таҥалай сарыкана күүкэнньиэх ийэттэн түөргин кытта эмиийин үтүнэн эмсэхтэн иитэн Олох содому ойоҕоскор олохтобута идэмэрдэх илбиһи эккэриҥэр битэ Онон абаһы аба аргыс буолан көстүбэт уа күүс буолан күн дьонун күөмчүлэбитим айы-аймаҕын атаҕастабытыаҥ Ол бу бүгүн көлбөгүрбүт күөх дьайыҥ көҕүрүүр ардагырбыт хара дьайыҥ аҕыйыр холоҥ солох сытыҥ кубулуйар күнэ буолла дьэ нойон Үө үрдүк халлыҥар, үтэйэбин добун халлыҥар, утарабын күн улугар ыһыгайдык өйдөмө. Қары сананы санамы Көмүс кастақ сүрақтан Ахыныгас саналаан диэн баран үөһээ диэки үрэн кэбиспитэ. Ол кэнниттэн орто дойду буола улаан дьаҕалаттаах ургуйнук баатыры суос-соҕотохто түүмээчик курдук көхсүгэр быраҕан баран өрүөллээх сүүстээх өндөлүөр өксөкү халлаан, илин халлаан ис эҥийэтэ диэки суос-соҕотохто унньулусканан хаалла. Дьэ били аллараа дойду уола абааһы Арсан Дуолай оҕонньор аччыгый кыыһа сарыы таҥалай сарахана күүкэнньик кыыс дэбэлиэ бухатыыр айаннаан иһэр анарын түүнүн төһөөн күнүһүн биттэнэн билэ оҕуста. Алааһыттан арахсан үс кыыһын үөдэн түгэҕэр илдьэ суос соҕотохто уулаҕа суртуус буолан унньулус гынан хааллаҕа. Кыыс дэбэлиэ бухатыыр өрөтөр гыныа дуо унаарытта бөҕөтүн илиҥҥи ыллыгын тэлэйэ тардан киирэн иһэн көрбүтэ. Ааттаах-суоллаах айыы сир айыллан баран, абааһы ааҥнаан кэрэ кэнчээритэ кэхтибит хампа сэбэрдээх хагдарыйбыт өрөөбөт өтөн өбөппүт эбит. Бу алаас сириэнигийэн түһүүтүгэр кыыс дэбэлиэ бухатыыр улаан дьаҕалаттаах ургунньук баатырын түс үнньүгэр туруоран кээспитэ. Киһи тоҥохонноҕун анныттан абааһыгын аардыһа көрсүбэккэ дьүөгэлэһэ сылдьан, хамыйаҕынан бадахтаах хаан имнээх хаанчылаан куону уоран ылан түү мээчик курдук укта сылдьыбытын үс төгүл үөрэн баран сиргэ ууруутугар кыыс оҕо киэнин кылааныттан көрөр кыыс оҕо буолан кынтас гына түстэҕэ. Дьэ үөрүү киэмин өлгөмүн үөссүстүлэр өсөһүллүүтэ санаа дьарҕарыыта сүппүт көстүүтэ сүрэх көнүүтэ манна буолла. Дьол кэнниттэн илин халлаан исэҥиэтин диэки итир былыттар дьиэгэн истилэр, хара былыттар ханыыластылар, соһо былыттар чуоҕустулар. Халлаан түөрт өттүктэн этиҥнээх чаҕылҕан таҥнары арчылаатылар маны аһара баттаан адыылаан көрдөххө эрдэҕэс улары түөһүн түүтүн курдук эбир дьаҕыл былыт элээннээх анды кыыл хабаҕын түүтүн курдук араарыччы охсубут курдук ала дьуорсун былыт үктэллээх аҕыс былас суһуохтаах айталыын удаҕан кэлэн үрдүлэринэн үс төгүл эргийэн баран тохтоон суоруйан олорон көрдөххө Көлүйэ күөл саҕа түөлбэ хаан дүгүрүн туора кууспут үс сиринэн дьөллөркөй куладыйар кулан аарык быарыгын хаҥас илиитигэр туппут. Дьэ бу удаҕан киһи олбоҕун үс төгүл, дүҥүрүн үс төгүл дор гына охсор ол кэрдэттэн туойуллубатах томороон тойугун туойан алҕамматах ыар дьаҥсал алгыы алгыы олордоҕо. Дом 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 Ким хайа кэллэ диэтэргит Үс хос мүөҥү чинчалах үрүҥ ар тойон оҕонньор сүргүөрдэҕин сүүнэтэ арчылаҕын албаны алыс былас суохтах айталын удаҕан диэммин бу айылах андаҕардах арҕаа ини сибирим араҕас ини далбарыгар абаһы биһэ адаҕыйан көстүбэт ууһа күөһэнтэн олу садуому олохтобут. Идэмэр илбиһи тэрибит Көлбөхтөх күөх дьайыҥ Күүдэн гынан сүргүөрдэгим буоллун диэн баран удаҕан киһи бастаах атахтаах Олбоҕун илин диэки эргитэ баттаа диэйэхситтээх халлаан исэҥиэтиҥ диэки суос соҕотохто уста турдаҕа. Дьэ бу аан арчы сүрдээх сүргүөр кэнниттэн улаҕата көстүбэт уҥуоргута биллибэт унаарытта бөҕөтүн одуулаан көрөн турдахха Алтан от быыстарайдаах ача күөҕүнэн аҕаарыйан барда тубураабыт толоону тоҕус салаалаах локуора күөх отунан торолуйан бардаҕа хагдарыйбыт чэчирэ хампа сэбэрдэҕин анньыннаҕа кэхтибит чэчирэ кэрэ киистэтин кэттэҕэ ыылаах сыта ыһылынна куордаах сыта буоларынна ааттаах суоллаах айыы сирэ буолан айгыраан бардаҕа Оҕону үөрэтэр төһө уустугуй Тону мин бэйэбинэн кэпсээтэхпинэн мин кырадахпыттан туойабын. Ото тойук миэхэ буоллаҕынан бэбэр бэбэр баар был ис турукпар баар этэ баар этэ. Ону гынан баран онно миигин буоллаҕына талааммын, дьоҕурбун хайыннарбыт уһуйааччылардаахпын. Ол курдук бу Мария Павловна Афанасьева эдьиийим буолар. Кини миигин элбэххэ үөрэппитэ тойукка. Мин бастаан туойбут тойугум диэн бу Улуу Ленин уруйдуубун диэн, онтон кэлин улаатан бараммын ити Дьулуйа Ньургун Боотур олоҥхоттон Аан Алахчын хотун тойугун туойан хаҕалаабытым. Онтон то бу билиҥҥи бириэмэҕэ оҕолору олоҥхоҕо уһуйуу диэнинэн ото мин бэйэм эмиэ оҕолор ити уһуйарым быһыытынан оҕо олоҥхону олоҥхолуон баҕарар буоллаҕынан оҕо түргэнник онно үөрэнэр ырыаҕа, тойукка уонна ити уус-уран ааҕыыга оҕо хаамай бастаан баҕата наада олоҥхолуур. Онто бу билиҥҥи хараҕынан билиҥҥи үйэннэн көрдөххө биһаҕана онно өссө олоҥхо диэн үөдүйэ илик этэ. Э онтон билигин буоллаҕына бу бэһис үйэҕэ ити олоҥхобут ото өрө тахсыбыта көстөр. Оҕолор кып-кыра эрдэхтэриттэн ити детсад хаастарыттан олоҥхолуур буолан тураллар. Онон оҕо олоҥхолуура кини бу туга диибин үчүгэйгэ кэрэҕэ үөрэнэр буттун. Туохха үөрэтэр быһыылааҕый? Ото бу үөрэтэрэ диэн бу кини оттон бу тулалыыр айылҕатын харыстыыр буолар, дьонун эргэтин убаастыыр буолар уонна бу мин хахабын диэни билиниитэ буола дьаһаныыбын. Аха уонна өй аһайдар. Онон онон биһиги олоҥхобут үйэттэн үйэҕэ сайда турдун, умуллубатын уонна үрдүк чыпчаалга өссө тиийдин. Дьэ Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхоттон быһа тардыы. Таалар налыы хонуулаах, талбанарын талахтаах, Таатта хотуҥҥа талбанан үөскээбит, ойуун ууһу дьуордаах Ойуунускай оҕочо суоһурҕанан олорон сурдурҕаччы суруйбут, Дьулусханнаах дьулуо маҥан халлаан дьураатыгар тура төрөөбүт, Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа кыраттаах, Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн саха хаан аймаҕар кэнчээри ыччатыгар кэрэ кэпсээн буолар 30 суол олоҥхоттон быһа тардан олоҥхолоон көрүүм. Былыргы былдьаһыктаах дьылым быралыйар быраман мындаатыгар урукку охсуһуулаах дьылым уларыйар улаҕы өттүгэр үс саха үөскүү илигинэ төрт саха төрүү илигинэ биэс саха бииһии илигинэ аан ийэ дойду айыллыбыта эбитэ үһү. Саха саарын тойон сабыйа баай Хотун баараҕай барҕа баайданан байан-тайан олорбуттара эбитэ үһү. Кинилэр диэтэх дьон киһи-хара буолан, аҕыс кыыс оҕо анна буолан айыллыбыт, тоҕус уол оҕо тобоҕо буолан үөскээбит, долгун курдук субуруйар туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо диэн көрүөхтэн кэрэ көмүс күөрэгэйдэрин ахтыахтан алыс алтан далбарайдаахтарын үтүө аатыгар үрдүк сураҕар үс биис үтүөлэрэ өлбөт-сүппэт ааттаахтара Алдьархайдаах аллараа дойду ааһар албастаахтара ойох ылан бараары ол дойдуга үс сылы мэлдьи үмүөрүһэн түмсэллэр эбит. Уунар муунар урусуннаах, уйар куйар толоннук, орто туру дойдуга үөмэр түөмэр үктэнэн, ойон көтөн биэриэххэ, онньон көрүлэн ийэххэ, оуокайдыр оуокай, эйиэкэйдэр эйиэкэй диэн орто дойду оҕолоро оонньуу күлэ сырыттахтарына дэриэспэ таас тыаһа тыаһаата төрт сүллэр этиҥ түспүтүн курдук дүбдүргэн буолла буруо бурҕайда ол быыһыттан аллараа дойду ааттаах абааһы уола уот уһутаакы былтас гына түстэ Ардьалыа олоотугар эминэ туомунуой суоҕа долгуйбуот убата турутайбыат туналҕаннаах ньуурдаах туйаарыма куо кыыскытыан Ньыгы-ньыгы-ньыгыйыкпыан, таҥара табатын курдук таҥыннаран намылытан аҕала охсуоҥ. Биэрбэт буоллаххына күлэ-күлэ күлгүтүн таптайыам, ардьалыам. диэн өттүгүн таһынна чачыгырыы күллэ, уот умайда, буруо бурҕайда, сүтэн хаалла. Хаҥас диэкиттэн хаппахчы иһиттэн туналҕаннаах ньуурдаах туйаарыма куо барахсан ытаабыт соҥообут ырыата иһилиннэ. Кимнээх буолан Кимимми кэлэн көмүскэйэй аба уола аыра буолла айбыт аҕам ииппит ийэм кискэ кистэн сарбаҕа саһыаран иппиккит буоллаҕа кимнээх буолан кимим кэлэн көмүскэйэй туохтаах буолан тугум кэлэн туруулай ый быан ай ай быам Онуоха буоллаҕына хотон түгэҕэр хорҕолонон иитиллибит, тиэргэн түгэҕэр дьиэлэнэн иитиллибит симэхсин эмээхсин үөгүүтэ иһилиннэ. Аллетен, уллетен, абытайбын, халахайбын, көрүөҕэ суохтарыбын көрдүм да быһылаах истиэҕэ хуохтарыбын иит Ким быһылах үсүт бүттэйи үрдүнэн көстөөхтүр үрүҥ уолан обургу өгүрүк. Төгүрүк үктэнэн өрөйөн-чөрөйөн иһээхтир аңгытын астарын айахта туттарын алытан уллатан абытайбын халакайбын диэтэ. Онуоха туран чахчы даҕаны үүс үүс үтэ үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан обургу хубу кэлэн турар эбит уонна хоманнык диэн тойуктаах буола турда. Өрүмэччи маҥан аттаах өрүҥ бухатыр буолабын дьолу руйар Ньургун Боотур убайдаахпын Туналҕаннаах ньуурдаах туйарыма куо кыскытын кэргэн кэпсэтэ ойох ыла кэлэн турабын биэрэр биэрбэт тылгытын этиэх тустааххын диэн доллоһуччу туойда. Онуоха буоллаҕынан Ноо, эйиэхэ биэрбэккэ кимиэхэ биэйэхпитий, халыҥ хахха, суон дурда хахха буолаар, диэтэ. Онуоха буоллаҕына туналҕаннаах ньуурдаах Туйаарыма Куо хаманнык диэн тойук туойда. Дьэ Үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан доҕор буон антах анньам дуу Колоннох доҕор ойох буоларга бүлэҥмин биллэр эбиэн диэн кыталык курдук кыҥкыначчы туойа турдаҕа. Чэ.